Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al canal. Y antes que todo, miren el logo. Está espectacular. Lo hizo Gastón, un amigo de Nasta y Fuego. Espectacular. Lo hizo en chapa de 2 milímetros y todo cortado con plasma. Impresionante, muy bueno quedó, la verdad. Gracias Gastón, me encantó. Y le armamos un lugar acá en esta pared. En algún momento vamos a mudar lo que es el taller o el pañuelo este que tengo a una parte más grande. Pero bueno, provisoriamente está acá y queda de 10. Gracias Gastón. Y bueno, ahora vamos a ver un pelacables de la marca Wacom. Es un pelacables automático. Habíamos hecho un video en el canal del Duo Cream que se los voy a dejar en un link para que lo puedan ver. Ahí cuento un poco la historia también de la marca Wacom. Es alemana, o sea que los productos son de excelentísima calidad. Así que bueno, gente, vamos a ver el video y espero les guste. Tengo varias herramientas de la marca. Este era el que les mencionaba antes, al principio del video, que habíamos hecho una revisión ya de este. Y después hice unos videos o unos reels en Instagram en el que presentaba un kit de instalación que traía varias cosas. Traía un pelacable de estos automáticos más chiquito, uno de estos para pelar cables, uno para cable coaxil y uno de estos más chico para cortar cables, que están buenísimos estos. Pero bueno, vamos a ir haciendo revisiones de estos tres después y ahora vamos a ver puntualmente este modelo. Viene en esta cajita de cartón, muy bien presentado. Nos sirve para cortar cable de 0,5 a 10 milímetros cuadrados. Está fabricado en Alemania, made in Germany. Y acá atrás nos muestra para qué lo podemos utilizar. Impresionante. Y la capacidad de corte es el máximo que admite, es 3 milímetros. También se pueden reemplazar las cuchillas con este número de artículo en el caso que se desafilen. No sé cuánto es la vida útil del filo de las cuchillas, la verdad que eso no lo sé, pero vamos a probar a ver cómo funciona. Acá está el pelacables automático en cuestión. Tiene esta área plástica que va a sujetar el cable sin lastimarlo. La parte está de pelado, ¿sí?, del cable. Un regulador que va desde un máximo a un mínimo, no tiene una escala graduada. Y acá tiene sí una escala graduada, se puede ver bien, que va a 8, 10, 12, 16, 24, que es la longitud del corte que queremos hacer. ¿Ven? Por ejemplo, si yo quiero pelar el cable que me queden de 16 milímetros, lo pongo acá en 16, hago ahí y el cablecito me quedó con 16 milímetros. Vamos a medirlo. 16 milímetros. Y si queremos cortar, ahí podemos cortar tranquilamente. Vamos a probar con un cable de 6 milímetros. Vamos a pelarlo en 24. Y ahí quedó. Retiramos. Y en teoría este tendría que medir 24 milímetros. Perfecto. Está bueno esto para cuando tenés que pelar, digamos, no te entra un alicate y demás en una caja. Esto es fabuloso porque atacás de manera frontal a la caja, ¿sí? Estás en una caja, querés pelar tú y directamente de manera frontal. No es aislado 1000 volt, o sea, esto no tiene aislación 1000 volt ni nada por el estilo. Hace ruido a plástico, ¿no? Escuchen, ¿ven? Ustedes van a ver que decir, pero esto parece que se va a desarmar. No, la verdad que no se desarma, son recontra resistentes. Y algo interesante, ven que pasa como para el otro lado. Entonces, si queremos hacer, y nos quedó pelado por ahí para poder empalmar y demás. Acá podemos ver
que nos dice el máximo de corte. Ay, no hace foco esto. 3 milímetros. La capacidad de corte máxima. Vamos a pelar este cablecito. Fíjense. Impresionante. No lastima el conductor. Nada. Perfecto. Y vamos a probar con este. Que es uno de 3 por 1,5 tipo taller. ¿Sí? Impresionante. Y fíjense, no lo mordió en ningún lado. Sin problema. Déjenme en los comentarios si utilizan este tipo de pelacables automáticos, si lo conocían, si lo ven práctico. A mí me parece recontra práctico para lo que es el pelado frontal de cables. Es fabuloso. Y también esto que vimos, esto es fabuloso. La verdad me parece recontra práctico, muy bueno. No lo conocía, no había visto esta función. Si no están suscritos al canal, los invito a que se suscriban, a que comenten, a que compartan, a que participen, a que formen parte del canal. Y bueno, si les gustó el video, denle like, gracias por verlo y nos vemos en el próximo.